Fifia lava whaatalo whaatule nei tūla o le fiafi. Alo mai e se whaupoponga fo ile nei o lau Samoa taulongolongo mo le amatanga o le nei vai asu. O le atua mua te tatou tala. O le fiafi ana nafi sata tala ina aloa ia ai. Le wha moe mo le vai asu wha fiafianga. O le whamanatuina o le ona se furutau sanga o le malotu so tasi o Samoa. O se vainga le nei i le ripoti. Ya so nei lea o lo whaanga solo ai le polo kalame. O le whaamanatuina o le onos futau sanga le tuto atasi o Samoa. E peona ato whairewhainga malo. Lona whaamanatuina mo le tau sanga atoa. Ale a fiafia le aso ananafi na moni mawina ai le sauninga whaapitoa. E tatala aloa i ai le nei whaamoe moe. Ai maise o pespisenga whaaleanganga. E sanga whaamati e ai le vi inga o le atua. Ono lona a auta i taisi o tato watu nuu. O lea whaamoe moe sa taita ia lea le susunga le whaifi au polo fesa fo mai whaia onga ya mo sese mailo o le puler ko le wipiula. Nawa aia le whaatumulia o le maotau tupulanga i songi i le ngata i sui mamalo le malo Samoa. Ai whaapea fo inisio malo whaalo alungia mai atunu e mamau. O le saunoanga autua e tatalai le vaiasa o le whaamanatuina o le tutu atasi. Na sauno i ai le afionga ni tamaita i pale mia. Le afionga i afia mena o mimata afa. Sauno fo i fia me. O lea polo kalame o se vaenga o polo kalame masani i tausanga taitasi. Tatala aloa i ai whaafiafianga mo le te wila. Pita ai ono le whaamanatuina o le tutu atasi o Samoa. O lea fuanga lea wa ave ai o se vaenga o polo kalame whaamanatu mo le tutu atasi o Samoa malona sa olotonga. I le mai e ai o sauninga lotu sa taita ia i susunga le whaafiangainga polo fesa fomai. Ia mo sese mailo o le pule o le kolisi whaafaife au. Ale kalesia me tutisi piula na titalai ma pespesenga o lia po. E matanga o fie malungo maali e le whaafofonga pespesenga ma vi inga o lia tua. Sa langine au whaipese lima e au fiai le kolisi whaafaife au a malua. Kolisi whaafaife au i piula. E kalesia so le au pa ia o aso ingatai. Kolisi whaafaife au e kalesia Nasareta. Mare kolisi te lo sia moa. O le neiva yaso atoa, le afa anga solo ai por kalame fuafuaina, mo le whaamanatuina o le tutu atasi o Samoa, e au fiai ma le por kalame i sala fai, mo lo naurua i teimi, le whaana nai se kone mo lau Samoa taunongolongo. O le aso nafi na whaafeilua i aloa i ai le afionga le tamaita i pale mia fia me Naomi mata afa, ma nisi o sui o le kapineta, le govana sili o New Zealand i asinde kiro i lona tau nu saunga le mu mai i le malaiva alele i whaliolo o se vainga le nei i le ripoti. O le aso nafi na whawhailua i aloa i ai le fionga tamaita i pale mia fia mea Naomi mata afa ma nisi o sui o le kapineta le govana o New Zealand i asinde kiro i lona tau nu saunga le mu mai i le malaiva alele i whaliolo o le aunga le tau nu mai o le govana o New Zealand i Samoa nei. O le awai lea i whamanatuina o le atuanga o le ono se furutau sanga o le tutu atasi se tatou watu nuu. O lo iai se whaamoemoe mawalunga le fionga le tamaita i palimia. I talo ai se la ua whonutanga ma le kovana o New Zealand a o iai i Samoa nei. A o le itu ua ai Samoa mo le aso to filawai aso fau. Ua tala whea unga fo ilona taunu umai. Ma le a mata whaanga solo ai o le tele o polo kalame. O lo ua mataina nei a wale whamanatuina o le te wila i Samoa nei. O se tasi nei o masina whaamanatuina ai lava, le nei vai tau whailonga i Samoa. Ai mai se ai o se urua i taimi lea o le toe whamanatuina ai o le te wila. Talo o na tapunia whimalanga inga whaavao malo mo se taimi umi. Ai mai se foi o le urua i te wila lea. O lo ua whaatino ina i lalo le taita inga le malo fo Samoa. I pe ona se e mai ai le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. O le iai pea o le tamaita i o sende kira i Samoa nei. O lo iai nisi o whamoemoenga wha le malo e awai atu ai. E pe o le whamanatuina o le ona sfutau sanga o Samoa. O le toe whaalawilo ina o le porkalame whaasawa le manu mea. Ma le whaasawa ina o le manu lele i Samoa. E pe o na ngaluru e whaatasi ai afio angata i tasi o Samoa. O se lao matango fie fo i asi atuai o ia i tua inisio nu umala la fanga e mole mawina i fo ilo na awai mai i Samoa. Ma le whaata awaina o nisi o ana tōwhinga tau ave a o se e mai o ia tau ave nei tōwhinga taua. Taputaile ki tiona, walo Samoa taulungulung. O loo ua o te waa atu nei nisi o alo ma whanau o sia tatou watu nuu. Ua filifilia e whai mafu a tau mumoli i le tālonga o le kirikiti whawao malo e pei o na whaanga soroina nei i Vanuatu. Mo le sa ili ai o se au e sa ili se ampini i le ipu o le lalolangi.
o se vaingale nei I le ripoti. O loo wau tu atu nei nisi o alama whanau se tātou watu nuu o filifilia e whai mafuata mo mole I te alongo le kirikiti whawao malo. E pei ona whangasolo ina nei I Vanuatu mole sa ilia o au e sa ili champini I le ipu o le lalolangi. E pei foi ona sila fia le whai ungo le vai aso tanuai. Sa whaala wiloa ai e le tamaita I pule le asosio le kirikiti whawao malo. Sui o le au sa mo nei o le amasi atu mo nei whaanga tama. E whatino ina lea I Vanuatu mai le aso fitu I le aso sefuru lima o le maasina nei. O le au o filifilia e pei ona au tasi uma I ai le asosi. E pei ona whailoa atu I le vai aso o tuanai e au fia ai le taita I malanga. Le li o malatino mai ava mai le kalapu ala fua. O ia foi o le kapiteni o le au. Taito e le sala me kalapu mai lele. Pereti sui loto me le kalapu fusi sa fata. Bispas justa me le kalapu ala fua. Willie sope me le kalapu ala fua. Mai le li o Darren e se fulu ono tausanga le matua. O ia foi o se sui au pito I la ititi I le nei au. O loo au tawina le kodiso a bele. O ila to wia o loo wato e se atu a wase ai musio tatu watu nuu. O le nei ta amilo sanga o loo sa ili ai au e sao fia I le sa ilinga se abini mo le ipu o le lalolangi. Ia tatu nofo ta talo fo I mo nei halo mawhana o se tatu watu nuu. A wase ai mo sa mua malana tapua inga e peo la le upu e le sili le tai nai loo le tapua I. Taptai le kitiona mo lau sa mua taulungulung. Mo le afai sina tatou malolonga pupu o na tuataliu mai lea mo ngana fa Britania. We're going to have some short commercial break, then we'll be back. Awane e misia lunga o la wala ata le EFKS TV. I po an solua vai aso te itasi le polkalame ba ili le anto ponopona le afo le balu le afiafi. Good evening and welcome back to another edition of your TV2 News for tonight. Leading our bulletin, the official opening for the week celebration for the commemorating of the 60-year independence of Samoa was held yesterday evening at the CCCS Youth Hall. Here's more on this report. As Samoa continues on its year-long journey commemorating its 60th independence anniversary, Prime Minister Fiamena Mataafa officially declared the church choir exhibition last evening at the EFKS Youth Hall. Reverend Professor Dr. Moses Mailo, the principal of Piula Theological College, has led the service to officiate the opening ceremony of a week-long event to commemorate Samoa's 60th anniversary of independence and church choir service. The event was once part of a much-anticipated Tewila festival to celebrate our Samoan traditions and culture, has now been injected as part of Samoa's 60th years of independence celebrations. Prime Minister Fiamena Mataafa's opening remarks, she said the week-long event that starts tonight starts with praise and worship to our God, the foundation of Samoa. The event is a showcase of hymns by 5 different churches, including Malua Theological College, Piula Theological College, Latter-day Saints Church, Nazareth Theological College,
and Te Losia Theological College. The theme for this year's exhibition is Sail with Faith. Lefana Sekone for your TV2 News. The Governor-General of New Zealand, Her Excellency Cindy Giroux, was welcomed at Faleolo International Airport yesterday by the Honourable Prime Minister Fiame Naomi Mataafa and her diplomatic counterparts. Here's more on this report. The Governor-General of New Zealand, Her Excellency Cindy Giroux, was welcomed at Faleolo International Airport yesterday by the Honourable Prime Minister Fiame Naomi Mataafa and her diplomatic counterparts. Cindy Giroux is now in our country for the 60th anniversary of our country's independence. The Governor-General arrived yesterday and will be in the country for the week-long independence celebration until next Thursday. Giroux's official engagements include meeting with the Honourable Prime Minister Fiame Naomi Mataafa and attending several independence events, such as the relaunch of the Manumea Conservation Campaign to save the country's national bird, which helps Samoa communities work together to save the country's national bird. She will also visit village communities and celebrate the contributions of two of her patronage organizations, Volunteer Service Abroad and the Fred Hiles Foundation. Taulogologo for your TV2 News. The Samoa men's cricket team left for Vanuatu to compete in the East Asia Pacific World Cup Qualifier 2022. Here's more on this report. Samoa men's cricket team left for Vanuatu to compete in the East Asia Pacific World Cup Qualifier 2022. As the general manager for the Samoa International Cricket Association announced the team last week, the selected players for the upcoming tournaments will be held in Vanuatu this month, start from the 7th of September to the 15th of September. The selected team for Samoa are Maltino Mayava, Taito Elisara from Wailele Club, Ferretti Suiloto from Fusisa Fata Club, Base Mark Schuster from Alafua Club, Willie Stoppe from Alafua Club, and the youngest of the team of 16 years old, Darren, is now be a part of our selected team and it is his first time for overseas competition. The winner of these tournaments will be head to the Cricket World Cup. Taulogologo for your TV2 News. And that is the conclusion of your TV2 News for tonight. Special acknowledgements to the Samoa Water Authority for supporting your TV2 News. Malefai ungale na lau Samoa sa longo ile nei tula ala fiafi. Ai manuia fa sausa ala fiafi tau fa suifu. Talofa Samoa. Do you know that you can check your water bill and access other SWAT services from anywhere? Even from the safety of your home. Yes, introducing Samoa Water Authority's e-Water, where you can check and download your water bill, check your payment history, calculate your water bill, and also link to multiple accounts. Register using this link, which can also be found on our Facebook page and website. You will need the correct account name, number, and your meter number. This can be found on your SWA water bill invoice. So register.